Sa dinuman tiayan mo, biyag ko. Agtali na ita si bibiyag, dito'y barukog ko. Umagibas ti kadam, iti tunggal pitik ti darikmat. Gapo tabiyag na ka, to'y nagtugmukan tirik nata, asunata niyayat. Sonata ni Ayat. Ayog ang mamasingked iti kinapudno, ti asino man ang makarik na itinaindaklan abalikas nga. Ayat. Nagduduma ti maris ni Ayat, amangin dayon iti puso, tapno iti maminsanpay. Madway yatrik na, adanggayan tinaysang sangayan a. Sonata ni Ayat. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Tinapalabas at danobyo ni Jamea ang may sa DJ wenno announcer iti may sa radio station dimteng nga ron ti saan aninamnaman ni Jamea ang mapasamak iti nagbaatanda iti kaayan-ayat na. Iso ti parangisina ti lalaki kan kuana taddan nakitulagan na nga ikasarna iti kinatao ni Loren. Ita papagayam denggan nyo ti tuloy ti makalawas apakasaritaan ana pauluan. No ti puso ket masugat. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. Long time, how I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Dito'y restaurant ti kanayo na panganan mi idikin ni Jomel. Nalami isan to'y taraon na in-order ko. Ay, talagang awan kanas ko amangan. Thank you. Ipa-take out ko ang in-order ko. Come on, honey. Dito yung tipagtugawan ta. Ah, Okay, Ani. yan apan na kay Ranranana. Ang tagiti manangal lilaw ti simrak dito'y restaurant. Ti dala nagsapol mo tani ti sapani a pangananda. Dito'y pa'y matinangigan na ti daytang papai. Honey? Mapanak piti ti comfort room? Okay, Ani. Puntaway ko ti umasidag kina Jomel. Tapi manaw ti babae. Magkamuti na. Jomel, agsarita ta ko ma. Ha? Jamia. Di mo't nalpasan ti saritanta. Saan pa'y? Ado pa'y dagiti kayat kung ibagakan ka. Awanan tinas ka ng pagsaritanta, Jamia. Ado tinas ka na pagsaritaan ta, Jomel. Jamia. Pangasim. Di ka... Dungag ka. Naglakat ti panangisot kat mo kanyak. Kalpasan na naalam ti kay kayat mo kanyak. Alikodan na kon. Pinanamnaman na kiti awan, Jomel. Di mo inikan iti patagdag iti ato na nagkatkaduan ta. Dagiti ato wagarim kanyak. Di pa nagtalag kun panagayat ko. Sab kan pait lang kayam ti pa ay mo kanyak. Honey? Apay? Asino ka? Apay pagsasawang tinobyo?
Siya lang matisigod kan nabayag akaayan-ayat na. Anya? Loren, please, agtugaw ka. Okay, honey. Jamia, pumanaw kan. Pangasin. Kukwam lang dayta lalaki, madam. Saan kumatan apagan ano dayta tao? Manangal lilaw, di na matakdiran ti Karina. Jamia, please. Saan mo kahit ang mga ganti baro ano, biyam dagiti bagak may papankan ka? Ha? Sabay lang ko ma. Tasaan ng aramidan kan ka, di naramit na kanyak, madam. Saan amay may sa tiyal daw, Jumel? Sige. Agrambak ka ita. Kukwak to ti mauti a pagkaak. Lipato mo daya na pasamak. Loren, honey. Pudno ka diti bagbagana? Uwan. Sigod ano biyak. Nabayagan asin ni naak dayay. Pasensya amon. Tadi na lang amin maaklon. Ti panangisinakin ko na. Iswakas jay. Napuskol mo ti pa nag-group-grupa na. Di mo lang karudan kayak. Idaldal na pailaang ti baginakan ka. Uwan nga rod. Ngumbayamon. Saan na naday jay a babae ti pagsaritaan ta. Wah, tinasaya ata. Isap-sapatan ti pa nagkasarta. Anya. Imbis nga ito numaya bulan. Ito numaya lawas langan. Loren. Apay mo nga ganat ka? Wan, agkasarta ni ti kabitan na panawan. Taamangan no maagaw da kapay ti sabali kanyak. Anya. Asino ko mati mangagaw kanya? Kat insinak lang araw din tayo Jamia. Wan, ang narigatan. Saan ko lakit di nga ipalubos asabali ti pagtanagam? Amangan no makapatayak pa'y. Loren. Anyan apan na kay ranrana na dayta anak ko. Wan nanang. Ngamin parupakin ni Jumel. Saan amay may sa tiyal daw? Anak, Saan amay may sa tiyal daw, nanang? Amok. Makarmamat na day siya lalaki. Kaput inaramid na kanyak. dakas da agilunod kan agibales anak ko. Amok, nanang. Nampatsak alak aman tumat ni Jumel tikas itilinak am ko. Di ko tse tinobya na ita. Baknang. Nukas ta, adayo ama pasama ti pampanunutan. Saan tayo atangal dagiti pasamak? Basta ti amok. Nuan niya timpay mo adakas iti sabali. Agsublikan ka. Lak amamat, nanang. Girl, I need you. I need your love. Ania? Into no may alawasan di kasaryo? Ni, kunak man no into no may abulan pailaan. Aganat mo ten. Gapuday tayo tinapasamak iji restaurant. Napakamam nga rodan dagiti naganaking kay probinsya. Wen? Amang ano ninto lang nanang ko ti umay. Kahit ni Uncle Tomas, saan nga umay?
Saan Elvis? Amo mo ti makagapo. Mabain? Gaputasan asya ka tiyag gastos para iti kasaryo kini Loren. Uwan. Nangato nga ti pride ni tatang. Uray na kurapay laang ti panagbiag mi. Kanya ka ti mabalin. Kin may sawan maturnog mo, tapada ka mo, adi makaurnong. Di ka tiyagyaman ko man, uncle. Saan na marigata na mga irmigyo at ibusbusin yung agkasar. Elvis. Amo, man-mano ti kasta. Ni Loren di makamoy ti gastusin yung agkasar. Isa makunak ang nagasat ka. Tabak nang ti mga sawaking ka. Asawain ko na kuma. Ngem, aging gaita, kasladyak pailapat yan. Ti pa nagsinayo kini Jamea. Nabayag kayo nga gay na yat. No, idiligmat itilanga, at dayo ang napimpintas ni Jamea ngem ni Loren. Baknang lang amin. Iso mabistyan na ti pagbagina. Ken magatang na ti anyaman na pagpapintas. Ket, Huston. ah, Sige. Agrubuat akon. Dandanin ti programak. into nag-asawa kayon. Pagprogramaan na kantupay nga ta. Ay, mano ti alaan nyo, adeng? Daytoy man na 10 o piraso. Sige, ipaigid yun lang dagiti napili yo, ta isarunok nga ituno no madamdama. Ay, napanan nga tagdi anak ko. Nanang, agawid akon. Te, nasapa pa'y lang anak ko. Tulungan na kumapay. Basta, muna akon nga gawin. Ha? Napanan. Naglukom di anak ko. Pinanawan naklatan. Talaga asabali ti epekto ken ko ana ti panagsinadan kini Jumel. Nagbaginan ama nagpupungto. Ken awanan ti raragsakan na. Ay, bye-bye akman laang. Aw-awa tiklatan. Tapat siyak, ama kailiw-liwag tumitlaan. Ay, ato yan dagiti order yaw, babaros, babalasang. Ay, makin order da ito'y 5 alasag, kan 3 asila. Siyak na na. Ito na ang naroon. Nagpigsamot da ita cellphone mo, anak ko. Itay-pay da itang ipatpatukar mo, Ulit-ulit ang nga ipatpatukar da ita. Baybay andak lang, nanang. Nidak bibiyangan ditoy. Yung kangarod agluto, anak ko. Taadapay. Masadutak. Ha? Nagdagsan di bagay ka bumangon. Da kayo pa'y lang tagluto, nanang. Apay, maditirik nam anak ko. Ada na sakit. Sakit di barukong ko. Ay, kagpakita iti doktor, kaya't mau. Saan doktor ti makaagas kanyak, nanang? Sige, panawan ka pa ilang araw dito. Maawata konti kaya't mo asawan. Kahit sapay la kuma, tadi ka agpanunot iti saan anasaya at anak ko. Ala, panawan dak ditoy, nanang. Ada pang panunutak. Sige, anak ko. Diyos ko. Tulungam ka diti anak ko, ama kailiw-liwag apo. Sapay ko saan ama kapanunod iti saan anasayaan. Bye-bye akpailaang. Tamaawatak ti anak ko. Ada pagdaldalanan na.
love you, Loren, honey. I love you too, honey. Nakaragrag sa kag, Jumel. Uray siyak, Loren. Katsapay ka ma. Taag na nayon daytoy akinaragsak ta, honey. Girl, I need you. I need your love. Nalpasan ti kasarda Jumel ken ti asawa na anak ko. Kaya mom, talaga gayam abak nang jay na asawa na. Anak gayam ti akin ko ka iti may sa abus company dito syudad. Amok at ilang kinabak ng dayja babae ti kinayat ni Jumel kan kuana, nanang. Kastama ti ibagbaga dagiti tattao anak ko. Siguro, no saan abak ng dayjay a babae, adayo ka no akayatan ni Jumel. Siyempre, ado ti kwarta na. Kat di ko tsepay. Naghasat dayja babae. Taanak ti baknang. Taksangga sa taklaan. Tamarigri ka taklang amin. Ala, di ka na agliday anak ko. Napintas ka, Jamea. Ken ubing kapay. Patsyag, makasarak kanto iti adayo anasaysayaat ngem ni Jumel. No kasta, panawan na kon dito boarding house. Wan pare, May kawak lakid di. uray siya ka Elvis. Agnaad kaming kini Loren e Balayda. Nagswerte ka talaga. Nanamay itong tibiyag mo. Bugbog to nga anak. Ti asawam, Jumel. Isumot siguro ti gasat ko pare. Kanya-kanyang gasat ako nada. Okay ka sa no? Tangay, madam, ti awag ko iti asawam. Di, sir tumutan ti awag ko keng ka. Anya, pilyo ka talaga. Ni, si Mang Putin ti asawam. Mapan ka ni tayo na. Amang no agungit manen. Sige pare. Dahil tagbalin asilad ta, honey. Ni, sana dahito iti sigod asilid mo, honey. Bakanti asilad dahito eh. Nalawlawa ka na pimpintas. Iso dito itan, honey. O niya, magustong kadimat lang dito eh. Honey. Dapapakan ti babaonan lang ti kadwata dito'y balay. Diyak pa'y nakitkita ni mamam, honey. Ladawan lang tinakitkita kin ko, na. Into next year pa'y lang agbakasyon dito'y Pilipinas ni mama. Makitam to, into nagawid. Pasensya kan, honey. Nakurapayak lang amin. Imbis asyak ti mangibalaykin ka. Saan? Ta dito'y matan balayo ti pag naadanta. Di ka madanagan. Tasakbay ang nagayatak kan ka. Amukon ti kasasaad yu iti bihag. Agyaman na. Takinayat naklata nga uray na korapayak lang. Kun basit lang ti sweldo. Iti pagkankantaa. Ay na. Di mon panunutan dayta. Kan wan gayam. Di kayat ko. Anya. Anya nga roden ti aramidak. Nudyak ag trabaho. Basta. Diyak kayat nga agsubli ka iti trabahom. Agtalinad kan dito'y balay.
Tadyak kayat nga agpuyat ka. Tama nga no makaala kay ti sakit mo, hindi ka na yun na panagpuypuyat mo. Kan siyempre, ama nga no adapay makaagaw kan ka. Ba nagkadyak kayat ang mapasamak. Anya? Si Ka talaga. Umay ka man, Kit, di. Ay! Di nagmagkatan! Pinagkatnakmat na ani. Di ka danag. Ta, ipaida ka mat lang dito'y kama. I love you, Jumel. I love you more, honey. Ito na ang Tunggal ipatukar ko dito ya kanta. Maipalagi platta tinapasamak iti restaurant. Apan nakakita ni Jamia kada kami kini Loren. Kalpasan ti pa ng sarong karta kada lolo kan lola iji probinsya. Intan tupay iti beach resort ni Papay jay La Union. Kitno kayat mo. Inton bigatan ti panagawid ta. Wan honey. Makamu ka. Kan agiskwela kanton iti driving ha. Tapno si kanton ti mang baneho dito'y lugan ta. Wan honey. Amukmut basit iditi ang maniho. Nalipatak samat tan. Oray, sana kang agiskwelan. Si kantolatan ti mang isur manyak, honey. Mabalin lang tamat ha. Total, nakalivak pa lang matiti trabaho. Eksakto. Lakadan tanto matandag iti requirements para iti driver license application mo. Isundot ti sumarunong aramidan ta, honey. No, may papastan ti agpasyar. Sige. Makamu ka, honey. Naragsak ka kadimat lang, honey. Unay-unay, honey. Makunak, asya akong ti karagsakan alalaki dito'y rabaw ti daga. Ngamin, nakatumpungak iti asawa na singpat. Kan, man nakaawat. Bola. Saan man? Pudno ti bagbagak, honey. Ito na Jamia, taka dito eh. Ha? Ada ka mo dito ayo yang may idikin Jumel. Elvis, ada ka magkayang dito eh. Wain, kadwak namin di kiti babarakanak. Birthday ngamin ni Ramon. Kat dito tinapili ming umayan. Awan mat ngamin ni Jumel, akad kadwak. Kasta ka di. Umayak man matagpalpaliwa. Kasi kaano kain mo tim makay-join kada kami? Agyaman akam saanan. Ibusaglangan da ito eh. Agawid akmatan. Tasan ang maturog ni nanang ko no saan nakamapasangpan. Okay. Kat, kumusta mo tinalayang agayam? Kasinsin mo. Awanan na. Nagikata na DJ, iti stasyon ngayon na. Siyempre, bak nang tinaasawa na. Ken, di nan palubusan nagtrabaho. Kasta ka di? Saan na pinagtrabaho di asawa na? Ken, naimon. Wino selosa. Amumutin. Ado ti fans kan listeners ni Jumel. Sana maliklikan ado ag gusto keng kuana. Nang kruna iti boses na. Kat saan ang maliklikan nga adag gusto kan kwa na? Girl, I need you. I need your love. Papagayam, di uliwayan na denggan ti tuloy ti makalawas a pakasaritaan a napauluan. No ti puso ket masugar.
Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayaya. Manipod iti pluma kan direksyon, Luvimin Aquino Senior. Produksyon supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. One can take your place deep within, forever in my heart. Kalesa, naawagan pa'y akaritela, tumaray babaen iti panangguyod dagiti kabalyo. Dagitoy apagluganan ket inyam ammo dagiti Spanish iti 18th century a klase ti transportasyon. Amuyo kadi ati chewing gum ket maiparit ijay Singapore. Dayta ket gapo iti kalikagom ti gobyerno nga agtalinaed ti syudad nga spotlessly clean. 1992, idi-inban ti Singapore ti panagnatingat ti chewing gum. Si maruno dagiti linteg a maiparid agtupra ken umisbo akasla aso kadagiti lalaki uray no anya lugar ket ti toilet laeng iti mabalin. Ngemi di 2004 apagbasit ang nailif para laeng no iti rason ket therapeutic dental ken nicotine gums. Awan ti muscles kadagiti rama iti function daket kontrolado dagiti muscle iti dakulap ken ima. Ti kaadwan ti trabaho a muscle iti bagi ket ti puso. Ti maipam wenno maibumbana ket 2,000 galon ti dara kada aldaw ket agpitik adadongem 2.5 billion adaras iti 70-year lifespan. Nasa amtim palay mo sugat dito'y pusok, Rosano. Laura, Hindi ka ano man. Saan to ang maap ti sa amin ti panaglabas ti panawan? Kagurgura ka! ako ay karagbaso lang. Pakawanan na kuma. Umdas ko man ti makikita mo apan nakadusdusak. Suka, iti puso. Nasudi, nadarisay, ken naimnas ni Ayat, nga agubog iti puso. Ngem apay nga adda dagiti naulpit amang gulib, iti napudno nga Ayat. No masugat ti puso, ket salmukubanan ti libdo. Agrosing tupay nga ta, tinasudi nga Ayat. Sugat iti puso, nasaan agubwayan ti kura. Sa bali pa'y drama, ngayon kami patangatang apang liwliwa kada kayo. Nobela kan insurat para iti radyo ni Delfin Dumayas. Iti direksyon, Lubimin Aquino Senior. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo, ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sugat iti puso. Ti napalabas, agin inom man ni Maureen idi umawag ni Mrs. Salva, kat kayat kano da ito'y agsarita da. Ngam nakipinatangkan ni Maureen. Isu ani Attorney Flores ti dimtang iti balayda. Binagbagaan ni Rosano ni Mrs. Salva nga agkalma kumalang. Ken kasarita na ni Bernadette iti nasayaat no agpudno kini Maureen sakbay akasarita da kini Brian. Banag anakadanagan na nga may panamnaman ni Brian nga iso ti makaamo. Saan ang natipula ni Maureen ti pungtut na kalpasan ang nakapagsarita da kini Mrs. Salva kat inawagan na ni Bernadette. Aglulwa ti balasang anagkid daw iti pamakawan.
Kat itagagayam, at tuyan tituloy ti nobela na pauluan. Suga ti puso. Dimteng de Bernadette ken Brian. Nakita kita iti tawa. Agsaka na kayo. Mami, ada kamin kin ni Brian. Naimbag amalam yo, Mrs. Salva. Mami, ulidag. Pakawanan dak ko ma. Natangken ti ulong Bernadette. Anyat nagsaritaan ta iti, ha? Saan niyo kumapagungtan ni Bernadette? Hoy! Anya talaga tirantami ti anak ko. Ay ayataklaunay ni Bernadette, Mrs. Salva. Nasaya at takayat dak ama kasarita. Tapno maibagak, anapod no ti tarigagay ko kinkwana. Gapo nga ta Amerikano ti amam. May karika na makiayan-ayat ken ni Bernadette ti kunam. Ha! Amangan no may saan ako rapay ken mamirmiraw ti inam. Ket ambisyosa na ki asawa ti Amerikano. Mami, Saan niyo kung mga iramraman ti inak, Mrs. Salva? Mrs. Salva. Kalata nagbali ti awag mo kanyak. Tita ko namlatan. Tapno sana nakabakbakat ti langak. Napintasak pa lang iti panakunak. Nasahir ka di tirik nam, iti naibagak may panggap iti inam, ha, Brian? Ay, kwa tita. No sana agapo ka ni Bernadette, jak kumakanunungan ti ayanayat yo. Ngam kwe daw ka, no paglulukwam ti anak ko. Saan mo pagsangitan ni Bernadette? Mami, agyaman naglaunay. Yakiti na nagirot ti panangarakot mo kanyak. Sakag-sangit. Ada ka dirong ba nga sangitam? Makasangit akitiragsak ko, mami. Agyaman nagtasanda ka kinagura. Gapoy ti pan nakiayan-ayat ko kini Brian. Saan mo anatong palti karim kanyak? Ang aman niya kay. Diyak masupyat ti relasyon niya kini Brian. At adari magkati panagadal ko. Manipot inaklon ko ni Brian, mami. Narik na kini Brian ti panangipatagkan kinaragsak. Apay? Saan ka kadya naragsak iti pamilya tayo? Maitad matami na kayat mo ah. Sa bali ti ragsak nga ipaay ti pamatag, mami. Put na matiti. Oray ka sa no ti kaaddo ti kwarta. No awan pamatag amay paay iti may sa at tao. Useless. No saan laaga po kini Bernadette? Amangan no jak ko manakatapal. Napabain na anak launay kini Tita Maureen. Indramraman na pay ni Mami. Jak maaklon dagiti imbagbagana maipanggap itinak. Kasla kayat ko ti bumalas iti pan nakapabain ko. No addala ko mapangipapasak iti pungtot ko. Agpadpada kayo laki ni Bernadette. Talagang agama kayo? Nair-irot paikit diti panangarakop mo kanyak. Agyamanak mo rin ha? Agyamanak ta saan mo apinaay ti pagragsakan di anak ta. Talaga patpat kem launay ti anak ta. Napatpatag sakit di talaga ni Bernadette ngam siya nga asawam. Saan mo ka maapanunutan na ita? Ay ayatin ka unay mo rin. Agin lalailo kan salaan kanyak. Anak ta ni Bernadette. Awan sa bali a panunutan ta no saan at ipagragsakan na.
Oh, apayakas ta tila nga masimangpat, Brian. Naragsak ka kuman. No nagkuyog kayo manan ka ni Bernadette nagpasyar. Kimuyog ka ni Bernadette ana panigibalayda. Talaga anaungat ni Tita Maureen. Dandani jak nakatapal. Iti pa nang pabain na kanyak. Apay, anya timbaganakan ka. Jak naruam ama pababainan, mami. Ngumti kang runaan ajak na gustuan. Ti panangiramraman na kada kayo. Anya? Ambisyosa kayo kano, anak kay asawa iti Amerikano. Brian, aghanos ka. Kasta tinapudno nga agayat. Agimtur ka. Kasladyagon kabaalan ti makisango. Amangan no jakton makatapal. Pangaasim. Jak kayat amang nagdikastakan ka. No ay ayatam ni Bernadette. Ayatam ti si bubukal a pamilyana. Good morning, Daddy. Nagpintas lakit din kibalasang ko. Nang runan makas na nakaisam ka. Agam, may sangsangayan ti kinaragsak mo ita. Amok nun niya ti kapuna. Ni Daddy talaga. Agyaman nag-unay kada kayo kini Lola, ha? Gamni, apayakas talaga kita matam. Rabi nga mina ni di makaturog Dad. Pinampanunod ko ti reaksyon ni Brian. Iti pa nang pabain ni Mami kan kuana. Inramdaman na pa ngamin ti Mami ni Brian. Abay, anya timbagana may papan ka ni Laura. Ni Tita Laura ti kaya ti asawan, Daddy. Amo yun samot, amo yun tinagan na. Anya timbaga ni Mami may papan iti ina ni Brian. Ambisyosa ka no na kay asawa iti Amerikano. Anya? Diyak kumakayat nga baga kada kayo dati. Kayat ko ang malagaan ng tiriknak. Apay, anya tayo jay? Nagsangsangit ak kita'y bigat. Inawagan nak namin iti cellphone ko. Kasta unay apong tot na. Naimbaglangan tata ni Brian anang luliwa kanyak. Nagdanag pa ikiti tamang ano niya ti mapasamak kanyak. Amo naman sana mabali na masaktan ka. Bayan nyo dahitan dati. Saan nyo kuman nasalangadan? Diyak kayat nga agsubang kayo gapu kanyak. Itay pailang nga nakapanaw ni Brian. Saan ka kadipay ang mapan mangopisina, anak? Uray madamdaman ton tatang. Imawag ak iti sekretarya ni Norman. Nga mga noal daw ton ang makastraga kay Joe Piscina. Nagunaglakit din ti panagsinay mo. Apay, anya ay ati kasla na unag apang panonotem. Tatang. Kasla nakaadayo ti turong dagiti matam. Nasa irtirik na kitindanon kanyak ni Brian nga imbaga ni Maureen iti anak ko. Anya? Ambisyo sa akano anak asawa iti Amerikano. Anya? Saan nga tanga? Ang no agatap asikati ina ni Brian. Laura. No makita yun lang kumatilangan ni Brian idisimmangpet. Makapungtot. No mabalin lang at ako bumalas ti anak ko. No naamwak la ko maadagos da ita. Binagbagak.
nakasarita kinton malam. Ti pagbutbut nga klaunay tatang. Amangan no agsubli ti kinaloko na. Saan mat nga ta ano mabagbagaan? Iso nga itata na sa papay. Masapol ang mabagbagaan. Luko. Day tatigunggunam. Anya ti di mo sumrakan iti pagadalan. Kat di mo matparikot ti gasto mga agadal. Di ka pa'y linuguban. Kakaiso na ang mapanunot ko nga ilugan ni Iman. Di ka no sumrak tamad-mad iti bagina. Di ison tinang ipapasak iti pungtot ko. Bigbigatan nakit din daya amay sa pagpungpungtoten. Ibagak lang nga rodan nga da napatag nga rami da kidirabi eh. Sapay lang inyawag na, asyak ka no ti kurang idirabi eh. Buisit mo tayo yung oyak. Kasano adi ka aguya kat agsasarunod ti panagsusop mo iti sigarilyom. No, jak la pampanunutin na makapada kasi ti panakasaya tirik na ni Bernadette. Ituloy ko kumapin nagsangit iti imatang ni Brian. Nakasaritam gaya mo ni Danga gaya na yat. Iso, anagbarte kakdad. Daya Brian ti pinabainak. Imparupak nga ambisyosa ti inana. Anak ki asawa iti Amerikano. Pinabay na madengdenggan ni Bernadette. Awan bibiyang ko. Noon napabainak. Nadagsantirik na kiti daya Brian. Tiyak na mo no apay. Saan mo ka diya dinamag ti may panggap iti inana? Saan ka interesado, Dad? Saan mo na dito ti pagsaritaan tayo? Adadalaan agpungtutak. Sana ka ambisyosa. Tsak ninamnama adumtang day di Robert iti biyak ko. Saan ati kinabak nang nati kinamat ko kankwana. Nariknak ka ni Robert tinapod no. Aba na kayat. Sana rumpang agsangit ak. Tsak kayat ti bumalas. Ngam no ituloy dak nga iruruman kan iramraman da ni Brian. Sana rumbang da ito yapang panunutak. Diyos ko, yadayon ako maiti sulisog. Tsak kaya't nga ramatig ti kinabak ng day di Robert. Tapno balsag dagiti nang iruruman kanyak. Dahil tatimpod no ni Bernadette kanyak mama. Ngam nagpakpakasi adyak ko man salangadan ni Maureen. Talaga ni Maureen. Namin anon ana ospital ni Bernadette kapukan kuana. Saan niyo ko man salangadan ni Maureen? Kitaan niyo pag-imbagan ti anak ko. Sana balin nga ibturan na ti panakapasakit na. Saan kami lakit di agsubang agasawa? Awan day chay a Brian. Mama, kurak man no awanan problema yo ka ni Brian. Ipagpagapuklaan iti apo ko. Ngam no adala ko mapamuspusan nga agin na dayuda.
sakit ti ulo. Naituro ko ka dito yung sofa. Oh, di katog ka nga yung awag. Ang mga numadlaw na nabarte ka. Hello, Mami? Saan kan anadanon dito'y balay itay nagkapuak iti opisina ni Rosano Maurin? Adak, dito'y balay ni Dan. Apay ka di? Saan ko pa'y ngamin ang nakasarita ni Bernadette may panggap iti panakisaritam kadakwada kini Brian. At danay baga ni Rosano? Kat, anya dayjay? Impulong naksa ni Bernadette. Taragsakan ni Bernadette. Kasi papalubos kamatlaang iti relasyon da kini Brian. Nang kay Rero ti panangararakop na kanya kitinalaw sa ragsak na. Oray ni Rosano. Napatag kanya tirik na ni Bernadette. Nga may bagak kada kayo ti pudno. Nadagsan tirik nak iti dayjay a Brian. Sabay ko ma, taadan tumat lama panunot ko apamuspusan nga agin na dayuda. Kasta? Kasano? Marik na kat ay ayatan launa ni Bernadette di lalaki. Laglagi po niyo kumatika sa saan ti salon at ni Bernadette. Amangan no saan na kabailan. Saan ka kumangagpadlaw, Berting, ha? Ken laglagi pa. Sana mabalin nga da sa bali ang makaamoy ti daytoy. Nang runa ka da mamakan mo rin. Sige, mapan kan. Ado ti kayat ko amamuan, may papan ka ni Laura. Pagparparik na kanyak. Isumot lang ni Laura Richmond kin stockholder ti korporasyon. Ngam, nupod no day nga atap ko. Kasanon? Dumakdakkel ti shares na iti korporasyon. Oh, tsak mawatan ti riknak. Madanakanak. Ti pampanunutek. Lumaman na ito ni Mama. Nang runa ni Maureen. Diretsong sakit diti klase mga agmalam. Itala nga makita ka, Bernadette. Nasapan alpas ti klase kitay sakbay ti pangal daw. Ngam na pa na kiti library. Narigatan ak namin iti may sa subject ko. Sa adapay assignment mi. Nasirib ka, Mat. Adalat na pagkapsutag si Kamat. Di na ko mga rod inawagan. Uray, limuarak ko agi matang iti meriendata. Pasensya ka na, jakmatan na lagip. Inspirado ak namin nga gadal. Uray, di nak makita? Usus! Agkit kita tamatlata. Naragsakak, tanawayatan ni Dayan ayata. Awanan ti problema kadagit itadakkel ko. Agpadadamamin kon lulom. Ana istrikto. Brian, malagip po kayam. Amangan no kayatan ni mamim ti makiam amo iti pamilya. Saan na kumakaguray ti daytoy nga bagak Brian? Nakita kami na nagkamul ni Iman. Sa dino tinakakitaan nyo kini Iman, Lolo. Madmadin sa tibagina. Iso disimrak iti pagadalan. Naggapuwak iti balayda. Tada na pateng nga bagak iti ama ni Mayan. Lolo, lading itak. Jak nakatapal. Ni Iman tinang ipapasak iti pungtot ko kini Tita Maureen. Hangim kaasimat ni Eman. Kun
Amo ka din ni Bernadette na sakit tinakam mo, kinimami na. Saan ko ng imbagapay kinkwana? Kinasarita na. Nagpamarangak laangan, Lolo. Anyamat ni Brian. Dila na asyanan ka ni Eman, kat madmadila nga rudan ti bagina. Wag kababain pa iti pamilya na. Ay, wan nga rod. Agam na yung baglakid din tayong pagpagapu na kanyak. Iso, saan na nagtagtagari? Saan mo kuman asalangadan ni Brian? Uray ta kinasaritak matan. Talaga nagimula iti sakit tinakam ka ni Maureen tatang. Saan ko maarumbang ani Eman tinagikaro? Ay, madanaganak na rod niya ti aramidan na. Saan mo napakasikuran na ita? Nagsarita na kanumutin nga agayan ayat. Sumbatak labit ni Simon tatang. Itaman pa'y nga umawag. Wala, sige nga rod. Hello? Anya pa'y ti mapasama kiti daytoy apakasaritaan. Gagayam denggan inton bigat tituloy ti nobela na paulwan. Sugat ti puso. Nobela ka ni sursurat para iti radyo ni Delfin Dumayas. Iti mat direksyon, Lubimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagsagot mat kada kayo. The number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Malaki man o maliit ang iyong kinikita, ang tamang paghawak ng pera isa sa mga pinakamahalagang bagay na dapat matutunan sa buhay. Pero hindi mo kailangan kumuha ng financial advisor upang magawa ito. Maraming paraan para simulan ito tulad ng mga sumusunod. Palawigin ang iyong financial literacy. Hindi man ituturo sa paralan ng financial literacy, marami ka naman pwedeng basahin at panoorin para ito'y matutunan. Maaari ka mag-subscribe sa mga vlogs at YouTube channels na nagtuturo ng financial literacy. Pwede ka rin sumali sa iba't ibang Facebook group kung saan makakakuha ka ng kaalaman tungkol sa pagtitipid, pag-invest at paggawa ng budget. Magkaroon ng mga financial goals. Bakit ka ba nag-iipon? Ano man ang iyong dahilan, mahalaga ang pagkakaroon ng financial goals dahil ito ang magsisilbing paalala at motivation mo para makaipon at kumita ng pera. Gumawa ng budget. Sa paggawa ng budget, siguraduhin alam mo kung saan napupunta ang pera. I-prioritize sa mga kailangang bayaran tulad ng mga bills at utang. Kung napapansin mo na paparami ang iyong gasto sa mga hindi masyadong importanteng bagay, unti-unti itong bawasan para makadagdag sa ipon. Mahalaga rin maglaan ng konting pera para sa mga gusto mong bilhin para mas ganahan ka mag-ipon. Bayaran ang lahat ng utang. Mahirap makaipon kapag may utang, kaya ito ang isa sa mga prioridad pagdating sa paghawak ng pera. Kapag nabayaran ang lahat ng utang, may kapasidad ka nang makapag-invest sa mga bagay tulad ng insurance, negosyo at stock market. Huwag kalilimutang maglaan para sa sarili. Bukod sa pag-iipon ng pera, mahalaga rin makapaghulog kahit paunti-unti sa iyong emergency fund at retirement fund. Kabilang na rito ang mga hinuhulog mo sa mga government agencies tulad ng Pag-ibig Fund, SSS at PhilHealth. Maaaring simple lamang ang mahakbang na ito, ngunit makakatulong upang makamit ang maginhawang buhay na iyong pinapangarap para sa sarili at sa iyong pamilya. Amuyo kadi ati Limasawa Island ket iso iti lugar a naglandingan ni Ferdinand Magellan idi nadiskubre na ti Pilipinas ken iso ito muna a lugar a nakaaramidan ti Misa. Ti kalawaan na syudad diti Pilipinas ket iti Davao City, ti area na ket 2,211 square meters, mamintalo nga daras iti kalawan na ti National Capital Region, iti Metro Manila, ti Cebu City, iti oldest city, ti Negros Occidental ti kaduan iti syudad kadagiti amin na probinsya, Bacolod, Cadiz, Escalante, Himamalyan, Cabancalan, La Carlota, Sagay, San Carlos,
Silang si Palag, Talisay, ken Victorias. My God! Kuha kay Dan! Pakasim! Ginapagaramitan ni Titagas! Awanan gaway mo. Maaramid ko itang di kaya-gayat ko. Saan pa'y apanawin? Agbalin ka nga anak ko. Ikarik iti sa kaanan ti tanem ni nanang mo. Aywanan kan padakalan ka anatingkar. Iti laksid ti may talimang agura. Nay talimang agura. No tigura ken sakit tinakem, ket may talimang iti puso ken panunot iti panaglabas ti panawen. Matagibi ti pungtot ken gagem, ket agdisuor ti panagibales. Nay talimang agura. Sa balipay apakasaritaan, ana adaw ken naibasar iti gagangay itan ataray ti biag ti tao. Nobela ken insurat para iti radyo ni Nestor Marcos. Naitalimeng agura. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Naitalimeng agura. Tinapalabas, nagpungtot ni Miguel, iti pan nakaduktalda anakalit itanem day di asawa na, kat nayakar ti bangkay, iti lugar asan da pay nga ammo. Nagmaligimat da burog iti misyon da anang patay kani Igme, nga awan ti pan nakairaman ti amo da. Naragsakan ni Mayor Placido, taawanan ti mangituduken kuwana, nga iso ti pudno, api matay iti day di inggo. Ngem iti paragsarsarita dagiti agama a Placido ken Chloe. Naguni ti cellphone ti Mayor. Ita papagayam, adtoy ti tuloy ti nobela Anapol 1. Naitalimeng agura. Kagsapulan. Hello? Hello ko na kapag di ka subong bata. Sino ti masapol mo? Ayop ka, Mayor Placido. Miguel? Pato apanggis. Anya ti pagamkanyak tinawakan na. Sa Dino Sementeryo tinangyakaran niyo iti bangkay da di asawa. Anya? Pato apanggis. Nabalo ka din, Miguel? San kan ngagin ko kunapay, Mayor? Sigurado anabayagan nga mom anatayon di asawa. Saan ko nga mo ti sasawam? Ibagamon tinangyakaran niyo iti bangkay na. Tamang ano gumil ayab manan ti pungtot ko kat pagbabawiyam ti aramida. Saan nakabot-bot nga, Miguel? Takayarigam langit ti timal. Analakalang aligisan. Ipagamkit din, Mayor Placido. Awan ti mabuam kanyak. Pato apang kis. Dayta. Naidabon ti silbon. Magambu ka amang birok iti tanem day di asawam.
Asino di kinasarita met cellphone mo baraw? Ni Mayor Tatang, dinamag ko no sa dino asimenteryo tinang yakaran da iti bangkay day di Amira. Imbaga na kaday. Saan Tatang? Kun naglibag, nga daam muna iti panakayakar ti bangkay day di asawag. Ala, no di na imbaga, datay latan ti makaamo amang biraw iti tanam na di asawam. Uray kitalula nga sementeryo ti adda dito San Simao. Wen Tatang, kutsapay lang ko ma. Tanadaras tayo ang mabirugan. Miguel, itam na iti sumungan. Da pasyaw, panyaw, kada sibyaw, sudat ti masasidag. Siguro, napanimbagan ni Orlan ang nakakita ti kaadda tayo dito Tatang. Iso anapan namot imbagan ka dagiti daddo mapay akakadwa tayo. Oh, honey, apay ang nakarupangat ka manan. Man lama kaung-ungatan. Gapo tamasuro na ko na Agripina. Iti niya aga po. Inawagan nak ni Miguel, damdamagan na no sa dino anayakar ti bangkay day di Amirang asawa na. Anya, amo na asikat ng payakar iti bangkay day di Amira iti pribado a sementeryo. Wan, amo na ta sigurado nga imbaga dagiti tao ang nakiosyoso idi pinakalik ti tanam ni Amira. Anya nga rutinsong bat mo ka ni Miguel? Ay nagtalikulag asya tinang payakar. Honey, uray aglibak ka kat adu ti makay panagnag asikat tinang kali uno nang payakar iti bangkay day di Amira iti nangita namandakan kwa na. Sige kakadwa, uminom ka nagpulutan tayo lata. Sige. Rambakan tayo, tibaligi sa'yo malain. Sigurado man na, tibunos tayo, bro. Ay, lagad day kakadwa. Ha? Ni Mayor, umawawag. Ay, mabid lang, tasong batak ti awag na. Sige lang, tagtagay kami. Hello? Pato abanggis. Nagbayagit din ni Borog. Placido, kunak man no iturog mo itay nalpas ka naginom. Apay nakadigos ka nakarubwat kamat. Papanamaya. Adda papanan mi kan Borog. Isong ngay nawagak ngumayin ditoy. Saan ka kuman arumwar, honey? Aglalo kat nakainom ka. Ngam sana ka na, Bartek. Templado tinom ko. Papanan niyo ka di ka ni Borog? Ingka makilamay. Kapambarak mang taditi tulong iti naulila a pamilya. Sa dino ti pakilamayan niyo, honey? Negmi. Simpergwensa. Kalpasan ti panangak ako sarnaken ka idi si bibiyag asi katinang patay iti day di Ingo. Mapan ka pailaeng kat tulungan ti pamilyada. May saga politiko Agripina. Kat tiaramid ka pa ng tulong kadagiti adatraso na kanya. Bumanglo tinagan ko. Agyaman kami iti kaadayo amang tulong kada kami. Amang biro kiti nang yakaran day ti bangkay day di Amira. Huwag mo, Diyos. Tatang, nasaysayat no saan tayo agsusurot ka rin ti papanantayo a sementeryo. Uwan baraw, ang kasanod na abalayan kung ang hilaw. Ibaga ka mapanda pa lang makidagos iti balay da Sibyo, Tatang.
Oray kat asidag dito yung tibalay da. Malaway. Tapno sana may sursor-sor di ubing nga basik. Uwan tatang. In kangarudan ibaga kanya palayan. Kuyuga mo niti ipapandapay lang panakidagaws iti ayan na sibiyaw. Mama, papananda burugin ni Papa? Mapanda makilamay ka ni Igme. Kam pambaranda ka numatan amang yawat iti tulong na ka ni Ingrid. Anya? Tulungan na dayjay a pamilya? Idin to taginandat da idi nga isak lang ni Papa. Kasta ti kinasayat ni papang mo iha. Tauray dagiti manggurgura ken kuana. Kat naayat lata at tumulong no agkasapulan da iti panarabay. Sa bagay, kasta talaga dagiti politiko, Mama. Politiko ni Papa. Kat masapol la saan nga agsarday at tumulong. Tapnay sunto man ang tibutos da no madanon ti pa nagpipili. Ay, Diyos ko. Sapay la kuma. Tamaberukan matla ang damigil ti tanamday ti Amira. Ang sangit man ito apo ko. Ay, husto na na po. Di ka nagsangit, Wan. Itong mabirukan da, ti tanamday di nanang mo. Intay sarungkaran. Agawaam ti dumagkalwan. Mama! Mama! Oh, kanya ti bagam iha, tapay nga gapapura ka ngay masidag. Imawag di may sagayim ko. Kat kuna na nakita na ni Nana sa lod, nga daw ba na nga ubing iti balay da Sibyo a katalunan tayo. Dito'y San Simon ni Salod? Wen, Mama! Kat dakkel ni atap ko. Ati ubing nga aw-awer ni Nana sa lod, kat isulakit di ti anak day di Amira nga ibagbagak idi nga anak kag iti bunyag. Anya ko manukas ta, iha. Kaya't ko makita ti anak day di Amira, Mama. Mapanak iti balay da manong Sibyo. Anya, simbergwensa. Di mo ko masayangan ti oras mo kadagiti awan ka es ka na tao, iha. Basta kaya't ko makita ti ubing, Mama. Kat no ka na ka mapanak iti tamat lang. Patarayang ba tinagluganan ng daborog? Patayabam no kasabulan, tapno makadanon tan iti paparanta. Eh, Mayor, saan nga aeroplano to ilugan tayo? Kutsi da ito isuasaan ang makataya. Pato apanggis. Di mo deng tirurod ko. Tamang nupaltugan ka. Ay, nupaltugan dapat. Mairaman kayo matamatay, Mayor. Ta sigurado ang may dong partayaw. Talaga masuruna ko na Isu akayat ko ti makadanon ijay balay ta ginumtan to borog. Apay nga may na marurod kayo. Ti sana panangawat na Ingrid iti tulong yu kuma iti pamilyada, Mayor. Gapo tanabay nanak iti sana panangawat. Napanak kelunay kan kaslaim pakita na yang Ingrid akagurgura na. Gaputa sana mapunasan iti panunot na. Timbutak-tak day di lakay Igme ada kayo ti pudno anak kapatay ka day di asawa na, Mayor. Impapilit mo kumamat asika tinakapatay ti dayding ko nga asawa na. Saan kiti asyak burog? Ay bayan nyo latan, Mayor. Uray, ta saan mata na makapagsak lang na Ingrid. Tanatay matan nila kay Igme, Mayor. Ngala, parta ka meron tagburarog tayo arak, burog.
Sibiyaw, sibiyaw. Lasawar tay amin at tanami ti dahito a simenteryo. Awan ti birbiru kan tayaw anak kay tanuman na di anak kau. Gawin tayo na ni ti balay. Wine. Katsapal ako maa. Nabiru ka na Miguel kan panyaw ti tanam na di Amira iti kampusan to ang nagsawaran da. Kumusta ti panang birok yu ti tanam day di Amira iti kampusan do anapanan niyo abalayan? Ay, saan miya nakita balayan? Awan, itinapanan miya kampusan daw. Anya? Ay, sa dino nga rudan tinangyakaran da? Bareng no itinapanan da Miguel a kampusan daw tinangyakaran da iti bangkay da di anak kau. Iso nga orayan ta ida adumtay. No awan matitinapanan da Miguel. Amangan no, ay, Diyos ka, saan kumamat? Anya ti ada ti panunot mga balayan. No, saan lang ta makita da Miguel ti tanam da di anak kau? Anya kuma? Amangan no, napandalatan impaanod iti taawa balayan. Anya? Makapatayak lakit tay. Lukas ta tinaramid da iti bangkay ti anak kau. Ngala, sa apay la kumata, mabirukan met lang arod da Miguel ti tanam da di Amira. Nay, ada nagsarding alugan iti arubayan na balayan. Ni Chloe, jay bimaba iti lugan. Good night, nakita na tan. Umayin dito'y ayanta balayan. Kunak no santay nga kikita pa'y nanasalod. Lakay matchas. Bilibak mat ti kinaturadyo. Tadimapaw kayo manan dito'y San Simon. Umaymi ko masarongkaran ti tanem na di Amira. Yung pinakali kanumot ti amam, hindi naamuan na tinangitanuman mi kankwana. Sana pinayakar iti pribado a sementeryo. Di kamit amo no sa dino a sementeryo ti nang payakaran na. Ay, diyak ka mo day tanga istorya. Tinadamag ko lay degat na tayo ni Amira na ganak. Talaga nga awanan puso ken konsensya ti amam amayor, senyorita. Ay, di ko'y bagbagati kasta na nasalod. Tanaasi kan natulong ni Papa. Anya? Takas jay ka di tinatulong kan naasay? Saan nyo bigbigan atulong kan asi na ti panang pakali na ti bangkay day di Amira? Sana pinayakar iti sementeryo? Ha? Nanasalod? Lakay matchas? Anya? Pasyan siguro ni Papa iti day di Amira. Saan mo't a sementeryo tinangita naman nyo kan kwa na idi? Isuan jay, pinayakar na iti kampusan to. Sa dino nga raw a sementeryo tinangita naman dakin kwa na. Dayta, tijak amo. Makamu kayo namang birok nanasalot. Tatamatyas. Bandamamot kit di ti panagbirok pa ilang da Miguel kung nagiti kakaduana. Maring no makita da. Sa anak ngayon may dito numakiapa kada kayo maipanggap iti day di Amira. No dikat imayag, takayat ko ang makita ti maladaga nga impas ngay day di Amira. Anya? Kapay akayat mo ang makita. Naku nakidi ti day di Amira, nga nakakitibon niya gidi saan na paya na ipas ngay. Gaputa day tati kayat ko. Kaiso nga ita, kayat ko makita ti malagtaga. Maturog iti indayon na, senyorita. Mabalin ka di apakariing yun, nasalot. Katalaan nyo dito'y. Nay, abalayan. Ison din nagsangay. Nakariingan ti apo ko ta. Kasla kahit nagmata makita ti apo ko yun, nasalot. Narigna na siguro ti kantak. Nangag natitimag ko. Isa day jay, nagpadlawan na nakariing. Mabitla nga rod, senyorita.
tain nakalaan dito ni Angelaw. Oh, honey, apay anagsangpot ang manan ti Arag? Di ka ka di mauma? Saan? Takasla umimimas paikid di. Ti panaginom ko numaluksawak. Anya ka di tinapasamak iti ipapanyo iti balay da Ingrid? Nabay nadak. Tapay, anya tinakapabainam? Saan nga inawat ning grade titulong ko? Napanak kilunay. Iso ang mabwisidak. Simbergwensa. Abay nga minakayat mo at tulungan, dinto ta iso kumat mangisaklang ken kay di. Kayat ko nga ro, damapunas kumandi pamati na, asyak tinang paltog iti asawa na. Saan mon ama punas iti panunot na dayjay hani? Taimula ni Igme asik ka tipudnoan ang paltog iti daydi asawa na. Pato apanggis. Saan mon nga ikan iti importansya? Uray kat, saan mata na makapagsaklang tanatay mata ni Igme? Ay na, nakaayayo ti apo ko yun nanan salod. Amo na ti kumarayo. Katawa iti panangubakkan ko, ana. Mutuhin, senyorita. Agawit kayong ni mga sumangpot ni Miguel kitagungat. Anya, tapay ko mga agungat. Idito tawan mo tiar aramid amade ti apo ko yun, nanan salod. Mutuhin ni Angelo, senyorita, tagawid kan. Saan amabalin makita na ka ti anak ko? Amang ano anya ti aramidin na kin ka makita na ka. Anya? Saan ka mabutang iti anak yo? Mutuyin ti apo ko, mutuyin. Aguray kayo, nana. Di yo agawan kanyak ti ubeng ti mga numasaktan. Aguray kayo! Napigil kin ni Sibyo. Isudan na gijay nakatricycle na dimtang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di yuliwayan na denggem ti tuloy tinubela na pauluan. Naitalimay ang gura. Nobela kaniti parang isurat ni Nestor Marcos. Iti direksyon, Luvimin Aquino Sr. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot ka na kayo, the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Kadling wenno panaglambing ket padarasen na iti iimbag ti sugat. Kadling haging ken anyaman na positive contact iti ayaten ket i-release na iti oxytocin. Ti oxytocin ket makatulong mangkes sa iti sakit, papardasan na ti sasaya at ti sakit ken papigsaan na ti immune system.